Miriam Trefor dwi, a heddiw dwi'n mynd I ddangos Trefor I chi. Croeso I Bwrdd Twristiaeth Hansh. Mae yna 286 o drefors yn byw ym pentre Nhrefor, ac un bach arall ar y ffordd. A heddiw, dwi'n mynd I ddangos fy hoff drefor I chi. Sut foed o, be mae'n gael ei frecwast, be di siap I dyn o. O be sôn am y pentre dwi fod I wneud? Sa'ch chi'n meddwl bod yr enw'n dod o dre ger y môr bysach? Ond na, enw gwreiddiol yr ardal oedd yr hendra fawr. Mae rhaid bod y hendra fach yn rili tiny yn efo. Mi ailenwyd y pentra yn Nhrefor yn 1850 ar ôl Nhrefor Jones, perchenog y chwaral. Mae gen I ni draeth bach handi ger y môr. Be arall fysa fo de? Ond dim mor handi. A hwn, ffôn ar gyfwng maritime ydi o, ond deu gwir, di o mond yn cael ei ddefnyddio pan mae criw dre Pwllheli a criw dre Gaernarfon yn dod yma ar nos Sadwrn. Mae'r hemp yma bryd hynny. Am ryw reswm, mae Nhrefor yn boblogaidd efo Saeson sy'n prynu ail dai. Mond er mwyn byw wrth y môr am rhywbeth efnos tan i'r môr gymryd y tŷ nôl oherwydd newid hinsawdd. Fatha, son nhw'n prynu shed 9 am £2 million. Lle dwi fod I fyw? Fatha, dwi wedi bod ar llawr post office mewn sleeping bag ers 6 mis, cos mae mam di rent o stafell allan I Airbnb. Ond, up the tref, cash in, get out. Tref, di hwn. Am bentra mor fach, mae yna gryn dipyn o enwogion yn dod ar ardal. Thomas Bowen Jones, Nhrefor Jones, obviously, Indiana Jones, Beth Jones, Tom Jones, Geraint Jones, a fi, Miriam Trefor. Na, go iawn, mae'n nefyd ar Wikipedia. Mae gennym ni nid un, ond 2. 2 gwmni bysys. Mae'r 2 gwmni'n cyd-fyw yn hapus, ond I bai am 1 penwythnos bob blwyddyn, a mae'r 2 gwmni yn dewis I bys mwyaf shit ac yn gyrru nhw fyny'r chwaral I gael dragres I benderfynu pa gwmni sy'n cael contract y bys o Gaernarfon I Pwllheli y flwyddyn honno. Mae Nhrefor yn adnabyddus am ei ddiwydiant bysgota. Chi ddal bob math o fish yma. Fish bach, fish mawr, crabs bach, crabs mawr, shark, seal, dafad, gafr, me! Job done. Ti'n ôl I mi di'r peth agosa gawch chi at skyline yma. The Rivals! Ar ddwrnod braf, da chi'n gallu gweld holl ffordd I Werddon. Nath rywun I fyny unwaith a dweud bod nhw'n gweld Lloegar cyn sylwi ar ôl I niwl gyrio na ynys enllio fo. Cont gwirion. Mae yna glwb seiclo yma yn Nhrefor. Ond yn dweud y gwir, da chi angen llon cont o lems I mi fyny reil. Ac os oedd hynny ddim yn ddigon o sport, I chi, sbiwch hyn, cae pêl-droed Nhrefor. Gwch chi ymuno fo'r tîm pêl-droed ar un amod yn unig, ma'ch enw chi ydi Nhrefor. Sy'n cymlethi pethau chydig bach pan ydych chi'n gofyn am pas. Os ydych chi eisiau mwy o chwaraeon, mi fedrwch chi droi'ch llaw at syrffio. Ond yn y môr, mae'n neud hynny, wrth gwrs. Fedrwch chi'n syrffio fyny mynydd, gwybodaeth, fedrwch chi'n beicio yn y môr chwaith. Nhrefor ddim y math o le ydych chi'n pasio drwad. Bach allan o ffordd, pobl mond yn pasio yn y lôn fawr I fynd o Gaernarfon I Pwllheli. Snobs. Liciwch chi ta? Dyw, Tref? Dyma clwb y tŵr. Tafarn gora'r pentra. Wel, unig tafarn y pentra. A dyna ni felly, Nhrefor. Cofiwch leicio a thanysgrifio I Hansh, a welai chi'n Nhrefor yn fuan. Hwyl!